Amen. Amen. Yao, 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 yao. Atwali, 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 atwali. Nice one. Amen. Amen. Bianɛ wɔna gbekɛbii ni amɛtsɔɔ kusumii ni atsuɔ yɛ wɔ Ga Maŋtiase nɛɛ mli. Bianɛ. Bianɛ, Otofo, Otofo, Otofo. Baaje Otofo. Otofo, ntsɛ akɛ wɔmaŋ kusum lɛ wɔyɛ eko ni ajuɔ Otofo. Ŋmɛnɛ atsɔɔ kusumii kɛ Ɔbɔade nifeemɔ yɛ biɛ nɛɛ. Otofo, kɛji Otofo yoo ji o, obaajo lɛ Otofo. Bɛ Otofo yei eba jara mli, ni amɛmiijo Otofo. Obuade kɛ nifeemɔ, Obuade ni ji wɔkusum ni wɔtsuɔ yɛ Ga. Bɛ no ji nɔ ni ona ni gbekɛbii lɛ tsuɔ nɛɛ. Enɛ wɔkusum yɔɔ fɛo eha. Ŋmɛnɛ Kinka Blonya. Hani wɔŋku wɔsɛɛ ni ona akɛ Gamɛi anifeemɔ bɛ kusum sɔŋŋ ni. Owa wɔyei hu ni amɛyi shi hu, bɛ amɛyɛ afã ni Otofo yei hu jo amɛ Otofo lɛ. Amɛtsɔɔ kusum kɛ Obuade nifeemɔ shikome ekoŋŋ, bɛ Otofo, Otofo yoo, Otofo yoo, Otofo yoo. Tsɔɔ akɛ kɛji ashi bo Otofo eta, amɛtsɔɔ akɛ oshɛ gbala, aloo oshɛ yoo. Ni mɛni hewɔ ni oshɛ Otofo, kɛji onyiɛ wɔsɛɛ yɛ kusum kɛ Obuade nifeemɔ, nɛkɛ nii nɛɛ wɔkɛba atsɔɔ bo. Nɔ ni haa ni yoo shɛɔ, nɔ ni sa ni afee lɛ Otofo kɛ ofee Otofo eta, nɔ ni yɔɔ sɛɛ. Bɛ kusum kɛ Obuade nifeemɔ nɔ mli anyiɛ. Hewɔ nɔ ni kintakite ko tsuru ni ji enyɔ nɔ kɛfo ehiɛ ni efeɔ nɛɛ tsɔɔ bo akɛ ele akɛ wɔsɛɛ ko lɛ, wɔbii nɛɛ ji wɔhiɛnyiɛlɔi. Amɛnaa baakura maŋ. Hewɔ kɛjɛ bibioo mli lɛ, kɛha oshɛ ni okɛkase nii lɛ. Ji blɔfo kɛtsɔɔ lɛ akɛ entertainment and education lɛ. No ji nɔ ni kintakite ko tsuru ni ji enyɔ nɔ, Ga fɛɛ ayitso, Abiasuma, kɛfo ehiɛ. Ejaakɛ ele akɛ kɛji otao ni gbekɛ aloo abifao ashɛ, ebaashɛ. Shi kɛ otao ni ekase nii hu lɛ, ebaakase. Hewɔ ekɛ enyɔ nɛɛ fɛɛ etsa, koni be ni oshɛ yɛ Kinka Blonya shishi lɛ, bɛ okase kusum kɛ Obuade nifeemɔ. Bɛ wɔwa wɔyei hu eshɛ amɛnɔ. Kɛjɛ onukpai komɛi anaa bɛ afi lɛ, Amugi kɛ, Amugi afi lɛ kɛ Ga fɛɛ. Kusumii kɛ obɔade nifeemɔ. Kusumii kɛ obɔade nifeemɔ. Kusumii kɛ obɔade nifeemɔ. Enɛ tsɔɔ akɛ wɔ Gamɛi, wɔ daa daa nifeemɔ kusumii ni. Wɔ daa daa nifeemɔ kusumii ni. Wɔ daa daa nifeemɔ kusumii. Kusumii kɛ obɔade nifeemɔ. Kɛkɛ biɛ amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Oya kpalɛshi. Yo. Oya kpalɛshi. Ibɔ ɛsɛ. Enya wɔye. John Casper, beautiful culture, nakai. Joseph Lamptey. Ewo ekɛɛ ekwɛ wɔ. Justice Nii Amaa Hammond. Ewo ekwɛ ko. Mɛni okwɛ ba oja. Koni mɔ ni enuko he. Akɛ ŋmɛnɛ aye Kinkamplo nya. Enu he. Kɛji okwɛ, ona akɛ gbekɛbii amɛkpɔ waa yɛ nɔ ni amɛfeɔ mli. Ejaakɛ nɔ ko ni akase nii, ni amɛkase lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ enɛ tsɔɔ wɔ Gamɛi akusumii kɛ obɔade nifeemɔ ni wɔyɔɔ. Wɔyɛ nibii pii ni kɛji akɛba ni atsɔɔ yɛ wɔ schools amli lɛ, ebaahi eha wɔ. Ebaaha ni ana wɔkusumii kɛ wɔbɔade nifeemɔ ni Yehowa diɛŋtsɛ kɛha wɔ. Eyɔɔ kwɛ, kwɛmɔ gbekɛ bibioo nɛɛ ni ejo, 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 ejo nɛɛ. Efee bo fɛo. Mɔ ni ota sɛɛ ni okwɛɔ, efee bo fɛo. Ajo kɛ hewalɛ. Ajo kɛ hewalɛ. Ajo kɛ hewalɛ. Kɛkɛ kɛji ojo, ojo nɛɛ kɛ hewalɛ, bɛ tswa akɛ ojoko, ojoko kwraa. Wɔbaana the likes of Ifani, ebaa perform live yɛ biɛ nɛɛ kɛtsɔ Abiasuma. Agbɛnɛ wɔnyɛmi yoo Sina Soul, Sina Soul, shi ojɔ lɛ shi ona eba yi. Lɛ hu ebaaba perform yɛ biɛ. Agbɛnɛ wɔnyɛmi nuu Klala, wɔkpa fɛɛ gbɛ akɛ amɛbaaba ni amɛba perform. Shi be ni wɔma amɛ, wɔyata wɔnitsumɔ ni wɔje shishi lɛ nɔ. Hewɔ gbekɛbii lɛ fɛɛ yɛ heshibaa mli. Yaa ni wɔ fɛɛ wɔgbele agbɛ mli, wɔdamɔ adɛŋ.